Nunarput siuariartunngilaq, inuerukkiartorpoq. Suliffissaaleqiffiuvoq, inissiat ajortikkiartorput, angerlarsimaffeqanngitsut amerliartorput. Innuttaasut eqiterussuunneqarput. Nunaqarfiit illoqarfiillu mikinerit inuerusarneqarput. Peqqinnissaqarfimmi kiffartuussineq ajorsiartorpoq aammalu tamat oqartussaaqataanerat aserorneqarsimavoq. Tassa pissutsit tamakku 2018-imi ullumikkut nunatsinni atuuttut. Inuiaqatigiit aaqqissugaanitsinni sorpassuarnik aaqqiiniarpugut, taamaasilluni siuariartorneq ineriartornerlu atuutileqqullugit, suliffiit pilersinneqarsinnaaqqullugit, sulilersitsisoqarsinnaalerseqqullugu, akileraartarnikkut isaatitsisoqaqqilersinnaaqqullugit, aammalu inuiaqatigiinni aallariartoqaqqullugu. Kisianni aamma innuttaasut oqariartuutiminnik, ernumassutiminnik, kissaatiminnik takorluukkaminnillu oqariartuuteqarsinnaalerniassammata. Nunatta naalakkersuinikkut ingerlanneqarnerani siuttut tatigineqaqqissinnaalertariaqarput. Nunatta pitsaanerusumik ingerlalernissaanut takorluukkat inuunermi pitsaanerusumik atugassaqalernissamik angusaqarusunneq neriuuteqarnerlu inissaqartariaqarput. Nunatta qitornai pilersinneqarput pissutsit tamakku iluarsiiviginiarlugit. Taamatullu innuttaasut akulerutsinneqarnerat minnerunngitsumik oqaloqatigineqarnerat piffissanngormat pimoorullugu ingerlanneqalissasoq. Innuttaasut tusarneqartariaqalerput kiffartuunneqarlutillu. Pimoorullugit tiguneqartariaqalerput ataqqinnittumik. Tamannalu politikkimi suliniarnitsinni toqqammavigaarput. Qineqqusaarnitsinni pingaarnertut makku qineqqusaarutigaavut. Nunarput qimallugu nuttarneq unitsinneqassasoq. Innuttaasut atugaat oqilisaassiffigineqassasut. Inuussutissarsiornikkut sinaakkutit patajaallisarneqassasut. Kommunit qangatut iluarseqqinneqassasut. Oqartussaaffiit Danmarkimik tigooralertorneqassasut. Naalagaaffinngornissamut toqqammavilersuisoqassasoq. Nunatta aalisagartassai imartatsinni pisarineqarsinnaasut qaffanneqassapput. Sinerissap qanittua 3 sømilimiit 12 sømilimut illikartinneqassaaq. Avataasiorluni pisassat utertinneqassanngillat. Akerlianik pisassat qaffanneqarneranni kilisaataatileqatigiiffiit nutaat pissarsisinneqassapput. Imartat aqutsiveqarfiunngitsut aqutsiveqarfinngussapput, taakkunani misileraalluni aalisarneq eqqunneqassaaq. Qaleralinniarnermi 5 procentimik akitsuut atorunnaarsinneqassaaq. Inissiat aserfallannikut nutarterneqassapput, inissianik nutaanik peqqinnartunillu taarsersorlugit. Pisortat inissiaatileqatigiiffii Illuut A/S-imit unammillerneqassanngillat. Sanaartornermi nakkutilliisunik pilersitsisoqassaaq. Nunaqarfiit piorsarneqarnissaannut pilersaarusiorneq aallartissaaq inuussutissarsiornikkut inerisaaffigineqarnerisigut. Sulineq imminut akilersinnaassaaq, taamaattumik sulinermut atatillugu ilanngaat eqqunneqassaaq. Saniatigut sulineq aamma akilersinnaaqqullugu akileraartarnikkut annikinnerusumik akileraartoqartalissaaq. Isumaginninnikkut, kulturikkut, upperisarsiornikkut aammalu timersornikkut suliaqartuni peqatigiiffinni nammineq kajumissutsimik sulineq pinaveersaartitsinikkut isumalerujussuuvoq. Tamanna akileraartarnikkut ilanngaatinik pissarsissutigineqarsinnaassaaq. Sanasunut ilanngaat eqqunneqassaaq, taamaasilluni inissianik nutarterinermut aningaasartuutit ilanngaatisiarineqarsinnaalerlutik. Inissianut ernerluni naleerutsitsisarneq aqqutigalugu inissianik attartornermi akiliutit appartinneqassapput. Aningaasaliissutit akilerneqarnissaannik piumasaqaatip atorunnaarsinneqarneratigut. Ernianut ilanngaateqartarneq tamakkiisoq atuutissaaq. Suliffeqarfinnik aallarnisaasunut ukiut pingasut tikillugit akileraartannginnissaq periarfississutigineqassaaq. Amerikamiut sakkutooqarfikuini avatangiisinut mingutsitsinerat suli tamakkiisumik ilisimaneqanngilaq. Ingammik peqqissutsimut qanoq sunniuteqarsinnaanersut. Taamaattumik sakkutooqarfiusimasuni qimatat eqqakkallu tamarmik saninneqarnissaat qulakkeerneqartariaqarpoq, pinngortitallu pissusaanut utertinnissaa mingutsitsisup akiligassaraa. Paasisariaqarparput Danmarkip USA qanoq annertutigisumik mingutsitsinissaanut piginnaatitsissummik tunisimaneraa. Taamatullu tamanna aningaasatigut qanoq kinguneqartinneqassanersoq. Inatsisitigut nunarput avataaniit nunani tamalaaniit siunnersorneqartariaqarpoq. Pitsaanerpaamik suliat naammassineqarnissaat qulakkeerniarlugu. USA-p Pituffimmi sakkutooqarfeqarneranut atatillugu nunaminertanik atuineranut akiliuteqartalernissaat nunatta qulakkeertariaqarpaa. Taamatullu Amerikamiut nunatsinniinnerat nunatsinnut inuinullu iluaqutigineqartariaqarmat. Nunap inuiisa inuttut pisinnaatitaaffiinik avatangiisinut mingutsitsisimanerup peqqissutsimut sunniutai aammalu qinngornernik ulorianartunik seerisoqarnersoq pillugu FN-imi immikkut nalunaarsuisartunut maalaaruteqarsimaneq nunatta aalajangiusimassavaa. Tassuunakkut suliat naammaginartumik malersorneqarnissaat anguniarlugu. Kinguneqartitsisoqassappallu suliap inatsisit toqqammavigalugit suliassanngortinneqarnissaanut nukittunerpaamik inissisimajumalluta. Avannaata Kommunianiit Akannguaq Alaufesen aalisartoq, Kommune Qeqertalimmiit Jakob Ludvigsen ilinniartitsisoq, Ane Petersen ilinniartitsisoq, Guiman Petersen ilinniartoq, Qeqqata Kommunianiit Peter Møller angallammi naalagaq, Kommuneqarfik Sermersuumiit Anders Benjaminsen aatsitassarsiornermi piiaasoq, Pavia Geisler nipilersortartoq, Aleqa Hammond Folketingimut ilaasortaq, Mikisoq P. Kreutzmann taxartartoq, Michael Ludvigsen katsorsaasoq, Jens Peter Mølgaard Sannavimmi pisortaq, Vittus Qujaukitsoq nutserisoq, Ole J. Thorleifsen aalisartoq, Kommune Kujallermiit Aggu Bendtsen inulerisoq, Johansine Bendtsen inulerisoq.